Bagacay Integrated School sa Calbayog, may-ada na bag-o nga covered court. Detalye san sini nga mga balita, aadi sa akon report. Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Nahuman na an bag-o nga covered court sa Bagacay Integrated School sa Barangay Bagacay, Calbayog City, Samar, nga ginpondohan pinaagi san General Appropriations Act o GAA Fiscal Year 2025. An multi-purpose building may-ada 384 square meters nga konkreto nga area nga may atop, entablado, concrete bleachers, mga suga ngan rain ngan sewer drainage system. Antes sini, nagamit la an eskwelahan san mga open space o mga hall nga hirani para sa ira mga aktibidad. Tungod sini, nagkakamay-ada san kakurian ngan usahay nawawara pa an mga ekipahe, sugad san lingkuran ngan lamesa nga ira ginpapas-an kada may okasyon. Yana nga kompleto na an multi-purpose building, may-ada na mas haluag nga lugar an eskwelahan para sa ira mga programa sugad san graduation ceremony nga tiarabot. Angay liwat ini nga gamiton para sa sports practices, mga pagkatitirok, espesyal nga okasyon ngan rehearsal san mga estudyante. An proyekto nagkantidad san 9.8 milyones ka pesos ngan kabahin san Basic Infrastructure Program san gobyerno. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.